tsawra matsan dum la rit, ndai 2020 alu bang jaw bang ya nga ni yawng hpe mung, ya du na ahkying aten kaw na gaw, tinang a myit masin shajin da let grau grau nna bang jaw ya lu ai ni, nawku hpung masha ni shahpyin shatai la ya rit, chyeju dum ga ai law, anhte a asak hkrun lam wenyi hta kawng hpan galu kaba wa hta n-ga, tin mungkan ga ntsa asak hkrung hkawm sa nga ahkying aten hta, ra kadawn nga mungkan sutgan ni hte mung grau grau nna hpring tsup law htam wa ai nawku hpung masha ni shahpyin shatai la ya rit. Wa e, tinang a nawku hpung hpe sadi dung ai hte, ndai zawn, ra kaji ra kaba mahkra hta mung, anhte rau sha jawm gun hpai let, rawt jat galu kaba wa nawku hpung anhte hpe shahpyin shatai la ya rit. Madu e, chyeju dum ai, grau grau nna, nang Wa hpe grau kamsham lu na matu mung, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hte galoi mung arau rai nga ya rit. Anhte ndai zawn ai na, alu ni hpe bang jaw bang ya hpe mung hkap la ya rit. Anhte a ahkying aten, myit masin hkungga mahkra hpe mung ap nawng ga ai, anhte a ap nawng ai lam mahkra hpe mung nang Madu hkap la nna, anhte hpe tsawra matsan dum la ya rit. Wa e, anhte ni hpyi lam mahkra hta n hkum tsup na re, n ging dan na re, rai timung, lam shagu hpe jahkum tsup shagying shadan nna, chyeju jaw ya lu ai, shaman ya lu ai, hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let, anhte sak jaw ap nawng ai mahkra hpe nang Madu Yesu Hkristu mying hta ap nawng ga ai, tsaw htum Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju. Shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Dai ni, nanhte tsawra ai Miwa hpung masha ni hte rau hkrum zup lu ai hte, Karai Kasang a mungga hpe e woi awn myit mang lu na matu hkawhkang hpe hkam la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte dai ni ndai bat gaw, ndai Western Church ngu yin dai sinna mungdan ni, ya anhte nga, anhte mung sinna mungdan na nawku hpung langai rai nga, anhte mung ni a liturgical year ngu ai, ye, nawku daw jau ai hte seng na, nawku hpung a calendar, ye, gaw dai ni ndai kaw na hpang ai hku rai nga, ye, ya ndai kaw na htaning na ndai ten du hkra, ye, dai majaw ngai lectionary reading nga i nawku hpung ni arau sha hti ai Chyum laika ni mung ndai bat kaw na hpang ai hku rai nga. Ye. Grau nna gaw, ye, ndai laban shani hpe Advent, first Advent, first Sunday of Advent nga na tsun ai hku rai nga ai. Ye. Yan ndai Advent ngu ai ga lachyum gaw Myit ma ni hte mung, ai rau sha jawm ma ni hpe mung tsun lai wa sai hte maren, ndai gaw Latin ga kaw na Adventus nga kaw na rai nga ai. Shi gaw du sa wa ai, coming, arrival, arriving ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai du sa wa ai ngu ai gaw, anhte Hkristan ni gaw Christmas ten hta rai yang, oh, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai, dai lam hpe mung anhte ni hkam la ai. Rai timung, dai sha n rai nga ai. Hpa majaw nga du sa wa, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na hpe mung, anhte gaw ala dingda nga ai ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni na Chyum mungga, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na lam hte seng nna, anhte ni arau sha jawm myit mang wa lu na matu yawng hkra hpe ga saw mayu hku re. Dai gaw Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 24, daw kaji 36 kaw na 40, 4 lapran e lawm ai Madu Yesu Hkristu, shi bai du sa wa na lam hpe shi sape ni gara hku rai nna, ala dingda a maja nga na matu, Madu Yesu Hkristu tsun ai ndai ga hpe anhte rau sha jawm myit mang, hkam la, madat hkam la ga. Mahte 24:36 kaw na 44. Rai timung, dai shani hte ahkying hpe chyawm gaw, kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa ni hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Wa hkrai sha dai hpe chye lu ai. Bai, Noa a ban e rai nga ai hte maren, Masha a Kasha bai sa du ai hte hta e rai wa na ra ai. Kaning rai nme law, dai sha-u garai n ging shi yang, na masha ni gaw Noa sanghpaw li kata de shang wa ai nhtoi du hkra, lu lu sha sha, num la num ya rai nga ma ai rai nna, dai sha-u ing wa ai hte, nlang hte hpe magawn mat wa ai du hkra, shanhte dum shami nga nga ma ai. Hte maren, dai Masha Kasha a bai sa du ai hta mung, rai wa na ra ai. Dai shaloi e, marai lahkawng hkauna pa hta e rau nga ma ai rai nna, langai mi gaw woi la ai, hkrum ai hte, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai. Numsha lahkawng htumrin hta rau rin nga ma ai rai nna, langai mi hpe woi la ai hkrum nna, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai. Dai rai nna, nanhte a Madu gaw gara shani e du wa na hpe nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu. Rai timung, nta madu gaw lagut sa na ahkying ladaw hpe chye lu taw gaw, shi a nta hpe n tawk waw u ga, shi a maja nga na ra ai, nanhte dum mu. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Masha Kasha du wa na ra ai. Ndai gaw, anhte Christmas aten hta hti ai shaloi gaw, ha, gara hku mi kun nga i ya he, shi shangai sa wa na re wa, i ndai, anhte ndai mungga hpe hti ai makau mi yan nawku hpung na ni gaw, ndai hpang jahtum na lam hte seng ai rai nga nga tsun ai. Rai timung, anhte ni ndai bai du sa wa na lam hte seng ai rai nga ai. Christmas aten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte dinghta ga, anhte a yubak mara ni a matu du sa wa ai lam, shi magam bungli hpang da ai. Shi dai lai wa sai hkying lahkawng ning hta du sa wa magam bungli gaw rai ngut shi ai. Matut na shi bai sa wa na lam hpe e, anhte ni ndai mungga hta e mu ai hku re. Dai majaw, ndai Mahte laika hpe ka ai, laika ka shara wa gaw, Madu Yesu Hkristu nanhte hpe tsun htet da ai hte maren, shi a sape kaja, shi tsun da lam ni hpe anhte ni hkan sa shadik shatup nna, shi galoi du sa wa na hpe anhte a sak hkrung lam hta galoi mung maja ai hte sak hkrung nga na hpe, ndai mungga hta e shadum da ai hku rai nga ai. Anhte ndai gaw anhte ni yu dat ai shaloi, ndai Mahte laika hpe hti ai ni gaw, shanhte sak hkrung lam hta e mung, ndai shani gaw gara hku rai wa na ta, ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu shanhte hpe tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn sumla, metaphors ni hpe e shi lang nna tsun ai hku rai nga, dai Madu Yesu Hkristu bai sa wa na aten. Langai mi gaw Noa a nhtoi na masha ni hpe shi tsun ai. Noa a nhtoi e mung, masha ni gaw da dum shami lu lu sha sha na apyaw nga ma ai. Rai timung, sha-u ing kaba wa shaloi gaw, shanhte hpang hkrat mat sai, n dum shami rai mat ai hpe e, shanhte byin ai wa hpe mung shadum ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Ndai shani gaw gara hku hte bung na ta nga, anhte n dum shami re ai, marai lahkawng, lam marai lahkawng gaw hkauna pa e mu galaw nga shaloi, a kajawng sha langai wa hpe gaw la kau, woi la kau ai hkrum na re. Htum rin rin nga a num yen kaw na mung langai wa hpe gaw la mat wa na re, nga na tsun ai. Ngu na, hpa baw hpe tsun, Madu Yesu Hkristu hpa baw hpe tsun ai ta nga yang gaw, ndai shani nhtoi hpe e, kadara kaw du wa ai re chye yang taw gaw, ye, galoi mung, ye, ndai shani nhtoi hpe gaja wa nan, ye, tinang a myit masin hta e bang da rai taw gaw, galoi mung hkyen lajang ai, jin jin rai nga na, rai nga ai, nga na, tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw ndai mungga hpe lakap nna, i anhte ni lai wa sai shaning 2000, ya grau na ndai 19-20 century hta e, ndai hpe lakap nna theology ni amyu myu pru ai hku rai nga, ye, rapture theology nga, rapture, ye, dispensational nga, ye, left behind nga, yukshin ni pyi nga, ye, ndai, ye, anhte ni dai hpang jahtum, Madu Yesu Hkristu bai yu sa wa na shani hta e, ye, dai hku byin na re, ye, nga na amyu myu jahtum na shani hpe tsun ai. Ye. Rai timung, dai mungga gaw dai hpe n tsun nga, ye, makau mi gaw woi la kau hkrum ai, makau mi gaw ngam nga, nga nang, ngam nga na lu, nga bai, ye, bai jahkrit sha, ngut ai hpang, ye, ndai nawku hpung hpe woi awn ai sara makau mi gaw gara shani du wa na nga dik ati ja pyi bai, ai tsun hkra rai na, ye, masha hpe jahkrit sha, ye. Wora rai yang, gara shani hta e, gara aten hta e rai na nga, anhte ni online kaw sa yu yu, galoi mung nga taw nga, gara shani hpang jahtum Madu Yesu Hkristu sa wa na re nga dik hpe tsun ai sara ni, langai hpang langai, htawt chyu htawt htawt. Rai timung, dai gaw, mungga gaw tsun ai gaw asan sha rai nga ai. E, ndai shani gara galoi byin na gaw da, lamu kasa mung n chye ai da. Madu Yesu Hkristu nan pyi n chye ai da. Dai jang gaw, chye ai ngu ni a ga sa madat jang gaw, anhte ni Chyum laika n hti ni hte rai sai. Chyum laika gaw asan sha tsun da, ye, Madu Yesu Hkristu ma n chye ai, ye, lamu kasa ma n chye, Karai Kasang sha chye ai, nga na tsun ai lam hpe mu lu ai. Ye, ndai Chyum laika kachyi mi hpe la nna ra ai hku na, ye, galaw na masha hpe n re de ai lam shayit ai. Ngut ai hpang makau mi gaw, ye, ngam nga ni gaw, ye, ndai ri hkrum ai zawn, n hkye la ai, hkye la n hkrum ai zawn rai taw nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun mayu gaw dai n rai nga. Grau nna ndai aten hta gaw ngam nga ngu gaw grau pyi chyeju lu ai lam re. Ya, Chyum laika biblical hku na yu ga, Chyum laika hku na yu ga a yang gaw, wa bawng dung mat wa ai ni gaw, ye, dai, ari hkrum ai, ngam nga ai ni gaw, ye, remnant ngu gaw Karai Kasang a chyeju hkam la rai nga. Ye. Roma ni sa na sa gasat la shang, Roma ni bawng dung woi mat wa ai ni gaw, mayam tai mat wa. Ngam nga ai ni gaw, pyi naw grau nna, ye, chyeju hkam la ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ye, ndai ngam ai ni gaw, ye, n woi la hkrum ai wa, woi la hkrum ai ni gaw hkye hkrang la hkrum ai. Dai mung Chyum laika hku na gaw, n jaw nga hku ra. Madu Yesu Hkristu tsun mayu ai gaw, ye, n dum shami re ai ten, ye, byin na re ai. Kadai gaw byin, kadai gaw ngam nga na, kadai gaw woi la hkrum na nga, Madu Yesu Hkristu n tsun ai. Ye, masha lahkawng rai yang, langai mi gaw rai mat wa na dai, ye, aten wa kadai mung myit mada ai aten hta e byin na lam hpe e, anhte tsun da lam hpe mu lu ai. Akajawng sha, ye, dai hka mat ai lam, byin na lam hpe e tsun da lam hpe mu lu ai. Dai majaw ndai shani gaw, galoi du na re n chye ai majaw da, anhte a maja nga na matu, anhte, Madu Yesu Hkristu gaw ndai ga shadawn maw moi hpe e, tsun da lam hpe e, anhte mu lu ai. Gara aten hta e byin na re n chye ai rai timung, anhte Hkristan ni gaw hpa baw ta nga gaw, byin wa na re gaw, anhte ni gaw chye ai hku na sak hkrung ra ai. We don't know exact time, but we know it will happen. Yeah. Bai du sa wa na. Dai majaw dai du sa wa na hpe e, anhte ni gaw, e galoi mung, myit mada ai hte e, a maja ai hte e, la nga na lam hpe e, anhte mu lu ai, dai Chyum laika hta tsun da lam hpe mu lu ai. Ye. Noa a prat hta e, ye, shinggyim masha ni gaw tinang ra ai hku na sak hkrung ai, lu lu sha sha nga na sak hkrung nga ai. Ndai mungdan a, American mungdan a history, ndai mungdan gaw, ye, British Empire lu kaw e, shaning na na, nga lai wa sai mungdan rai nga. Ndai English ni hpe mung, ndai mungdan na mung, tawlan yi galaw na gasat la ai. 1776 ning hta e gaw, dai masat ai lam dang ai, hpang ai shaning rai nga. Dai shaning hta e grai ahkyak ai, i labau maw moi langai mi, i, ndai kaw na colonialist nga, i, anhte ndai mungdan na nga ai ni a awng padang nnan hpang ai shani na lam, anhte ni ndai mungga na ma ni gaw maw moi, i, jawng hkan ai history kaw tsun da ai. Ndai gaw hpa baw ta nga ndai, British Commander Colonel Johan Rolfe ngu ai wa gaw, ya, shi gaw, ndai ya, ndai New Jersey maga de e, shi gaw, camp galaw na, apyaw sha nga taw nga hku rai nga. Shi, dai hku nga na, kyu kyin yu mung dat da ai. Ye, ndai, dai ten hta gaw, ndai mungdan na ya na gaw, lulai yi hpa hkyen George Washington rai nga. Rai timung, dai ten hta shi gaw dabung rai nga. Ye, ndai mungdan hpe, kaw na English hpe rawt malan ai wa. Ndai wa gaw, i dai New Jersey yan dai Colonel Johan Rolfe nga ai shi na hpyen dap kaba hpe e, sa sat la na matu, shi gaw angwi sha hte masha ni lam kaw e, ndai mungdan na myu tsaw ni hpe angwi sha mahkawng nna sa wa. Kyin yu ndai John, ndai Colonel Rolfe mung, kyin yu ni gaw dat da hku rai nga. Dat da rai tim, dai kyin yu wa wa na ye, ndai wa sa wa na hkyen nga ai ye. Dai majaw, ye, nga na sa shang tsun na, hku na shi grai shakut ai kyin yu wa gaw, hpyen dap de du wa. Rai timung, shi hpe shang na ahkang jaw da, n re, Colonel wa ya, dai gaw, hkat kasup nga ai, hpai kasup nga ai, shi hpe hkum sa nau shet. Dai majaw, ndai kyin yu wa gaw, ye, George, ndai Washington wa hpyen hpung ni, angwi sha rai na masha kahkyin law wa na, ndai New Jersey, ndai de e, du hpang wa sai, nga na, laika sha ka na shi hpe sa jaw shangun ai, Colonel wa hpe. Colonel wa mung, shi mung hpai kasup kasup, pyaw taw nga, sha taw nga rai na, ndai tsa yue mung, ndai kyin yu kaw na tsa yue re da ngang shim, ya hpang ni yu na, nga na, shi sumpu kaw sha dai hku hta la na bang gaw. Dai hku re shaloi, shi n dum shami rai, hpa hpyen hpe hpa mung, n htang da re shaloi, George Washington wa gaw, ndai ya New Jersey shanhte a Davenport, ndai kaw e du shang wa na, ndai hpyen, ndai dap kaba hpe e, lu gasat dang la ai. Dai gaw 1776 hta hpang wa hku rai nga. Dai hpang wa ai shani kaw na, ye, ndai American mungdan a rawt malan majan gaw awng dang hpang wa ai lam hpe mung anhte mu lu ai. Dai gaw anhte hpa baw tsun lu ta nga, ndai Colonel Rolfe ngu wa gaw, ye, hpyen hpe e, shi gaw ahtang kaji ai. Dai ni gaw sanat mung n greng ai, hpa mung n re ai, ndai gaw hkring hkring sha re hkang nga na shi, shi galaw ra ai magam bungli hpe n galaw ai sha nga ai shaloi gaw, ndai zawn rai nna, hpyen a gasat dang la lam hpe e hkrum na re ai. Anhte sak hkrung lam mung, ya anhte ni America mungdan kaw du ai, anhte ndai kaw rai sai, anhte hpa hpe mung, myit mada maja let sak hkrung na lam n nga ai, ngu hku na anhte sak hkrung jang, n mai ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai kaw matut na, anhte ni Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai gade gara ahkying aten rai na re n chye majaw, da, anhte gaw a maja let chyip chyip rai nga na hpe, shi gaw ga shadawn mung moi hku na tsun ai. Langai mi gaw hpa baw ta nga yang gaw, anhte chye ai lam mung, anhte ni ndai kaw mu lu ai. Anhte ndai Mahte laika hpe e ka ai, Mahte laika hpang daw, daw kaba 24, 25, ndai ni hpe anhte bai wa hti yu ga, ndai hpe wa yu ai shaloi gaw, langai hpang langai gaw hpa baw hte seng ai ta nga, ndai zawn rai na Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na lam hte seng na, langai lahkawng hpang langai tsun mat wa. Anhte ni ndai kaw e Yuda dai shaloi daw kaba 24, 45 kaw e, Madu Yesu, Madu gaw da, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn mung moi hta e, mayam hpe e nta hpe ap da ai da. Shi dai Madu wa bai du wa shaloi, ndai tinang a nta shi ap da hkrum ai nta hpe atsawm sha hpajang ai hte e, yu lajang ai lam hpe e mu ai shaloi gaw, dai mayam wa hpe e shagrau ai lam hpe e hkrum ai, nga na, ndai hpajang ai lam galaw ai mayam hpe gaw, dai bai mara dam hkrum ai lam hpe mung anhte ni mu lu ai. Matut nna anhte ni bai hti mat ai shaloi, ndai numsha ni marai 10 a ga shadawn mung moi hpe mung mu lu ai. Marai, ndai 10 kaw na marai manga gaw, la nnan du wa na re, nga na shanhte gaw shana tum yup ai sha, wan shachyi na, la maja nga, nga mai manga gaw, aten gara loi re mare n chye gaw, nga na shanhte hpa mung n hkyen da shi shaloi, dai la nnan du wa shaloi gaw, dai marai manga sha, maja nga ai ni marai manga sha, dai wa hpe, la nnan hpe lu hkap tau la ai lam hpe mung anhte mu lu ai. Anhte ndai kaw e, anhte ni yu ai shaloi gaw, anhte asak hkrung lam hta e, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta e, anhte gara hku sak hkrung ra nga ai, ngu ai hpe, mungga hta e anhte mu lu ai lam rai nga ai. Anhte ndai John F. Kennedy ngu ai ndai mungdan na president wa, shi ndai camping, president byin na matu presidential camping galaw shaloi, shara shu hkawm na shi galoi mung, ndai ndai mabyin langai hpe tsun na, shi a tsun ai, shi a speech hpe shi gaw galoi mung hpungdim hpungdim re ai da. Shi gaw grau nna ndai House of Representative ngu ai, ya na Congress kaw na Speaker wa, ndai Colonel Davenport a lam hpe shi gaw, galoi mung shi gaw, shi a lam hpe mau moi, mabyin hpe tsun da na, ndai shi tsun ai ga ni hpe shi hpungdim hpungdim re hku rai nga. 1780 ning hta e, da, 49 ya shani hta e, ndai America mungdan kaw wa, ndai grau na East Coast kaw wa, akajawng sha, laru kaba ru ai hte, lamu mung mung sin mak mat wa re hku rai nga. Dai majaw shanhte, ndai Speaker Congress kaw hpawng hpawng nga ni gaw, ndai hpa baw byin wa sai kun, yawng hkra si mat wa, shanhte na hpyawng dai ni mung, awan ni mung, amu byin mat wa, amyu myu shinggan kaw mung sin mat wa, jan mung mu mat wa shaloi gaw, ndai gaw jeyang ai nhtoi rai sam sai, nga na, Congress na representative ni gaw, ndai zuphpawng hpe jahkring ga, jahkring ga nga na, a tsun ai, jahkring na nta wa na, kyu hpyi na, nawku jawng sa ra ai hku, ne, kyu hpyi na kun, shara mi kaw sa na kun nga na, jahpawng ndai Congress hpawng hpe gaw jahkring na matu shi hpe grai sa shawk ai hku rai nga. Dai shaloi ndai Speaker wa gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, dai ni jahtum na anhte hpe jeyang ai shani rai yang mung rai na, rai yang mung rai na da. Rai timung, da, anhte galaw nga ai, anhte mai kaja ai magam bungli galaw na, galaw nga ndai magam bungli hpe gaw jahkring na lam hpa n nga ai, da. Hpa majaw nga yang gaw, da, ndai jahtum na jeyang ai shani rai yang, dai Madu sa wa shaloi, da, ngai gaw, da, ngai galaw ra ai magam bungli hpe galaw nga ai hpe, dai Madu hpe e ngai, dai Madu hpe e mu shangun mayu ai, da, I choose to be found doing my duty. Dai majaw, da, ndai wan ni si mat jang, wan shanan ni bai la sa wa, hpyawng dai ni bai la sa wa nna, anhte galaw ra ai magam bungli hpe anhte matut na galaw ga, Madu du wa jang mung, jeyang ai shani rai yang mung, anhte gaw mai kaja magam bungli hpe galaw taw nga shaloi, Madu gaw anhte hpe e sa mu na re, nga na tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, I, Madu Yesu Hkristu aten tsumra la na, i, shi bai tsun ai gaw hpa matu ta? Why? Shi bai du sa wa na gaw hpa matu ahkyak ai ta? Dai gaw anhte Hkristan ni a sak hkrung lam hpe, i, dai shi tsun ai ga hpe anhte ni gaw galaw na, dik shatup nga na matu tsun ai rai nga ai. A, rai sai, anhte gaw hkye hkrang la hkrum sai. Ya, anhte gaw rai sai ngu na apyaw sha nga na n rai. Shi du sa wa ai ten du hkra, shi tsun ai lam ni hpe anhte galaw nga na matu, anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu ndai ga shadawn ni langai hpang langai, shi sa wa na lam hte seng na langai hpang langai tsun ai shaloi, hpang jahtum na langai mi bai hpe jahtum ai hku rai nga ai. Anhte daw kaba 25, Mahte laika daw kaba 25, 14 na 30 kaw e, 31 kaw na ne la, 25:31 kaw na 46 kaw e, shi ndai ga shadawn maw moi hte tsun nna, shi gaw jahtum dat ai hku rai nga. Shi hte shaloi hkawhkam wa du sa wa, anhte yawng hkra chye ai ga shadawn maw moi. Hkawhkam wa du sa wa shaloi gaw, da shi gaw masha uhpung lahkawng hpe lahkawng garan kau na, da. Langai mi hpe gaw maga mi bai de, sagu hte bainam garan ai sagu ra garan kau na, maga mi na ni hpe gaw shi tsun na i, ngai htawng rawng hkawm ai shaloi, ngai kaw si ai shaloi, ngai singkru krin re ai shaloi, nanhte hpa mung ngai hpe n jaw madai. Hkra maga de na ni gaw hpe bai tsun ai gaw, nanhte ngai singkru krin re ai shaloi, ngai kaw si re ai shaloi, ngai bawng dung ai shaloi, nanhte ngai hpe kawan katsan ai, jaw sha, ngai hpe jahpun ai ni rai nga ai, nga na shi dai hkawhkam wa gaw tsun ai. Dai shaloi gaw ndai mai kaja magam bungli ni galaw ai ni gaw, shanhte Karai Kasang ra ai, dai hkawhkam wa ra ai magam bungli hpe galaw nga ai rai pyi shanhte n chye. Dai Madu hpe galaw nga ai rai pyi shanhte n chye. Ye. Anhte nang galoi wa htawng rawng taw nga nna, nang galoi wa kaw si hkrum nna, nang galoi wa singgu kren rai nna, anhte nang hpe e lanu lahku jaw ai ga, nga na, shanhte hpe pyi bai san hkra rai nga. Dai gaw hpa tsun mayu ta nga yang, anhte Madu Yesu Hkristu gaw anhte hkun, anhte kaw lam amyu myu hku na du sa nga ai. Anhte gaw du sa wa nga ai. Dai Madu hpe anhte ni hkrum na matu gaw, dai Madu ra ai amu hpe galaw na matu gaw, anhte ya mai kaja ai magam bungli hpe e anhte matut na galaw nga shaloi, dai Madu hpe e anhte ni gaw du sa wa lam hpe anhte mu lu ai, dai Madu hpe anhte hkalum la lu ai ni rai nga ai. Dai majaw anhte alak mi rai nna, shara mi rai nna, anhte n galaw ra, nawku sa, shara mi gaw sa nawku taw nga ai, n ra ai. Anhte sak hkrung lam hta e Madu Yesu Hkristu shi tsun da ai, matsan mayan ni hpe lanu lahku na, singgu krin ni hpe anhte ni jahpun na, kaw si ai ni hpe anhte ni daw jau na, ndai magam bungli ni hpe galaw nga yang, da, anhte kaw du sa ai dai Madu hpe e anhte hkrum lu nga ai. Dai Madu ra ai magam bungli ni hpe anhte galaw ra, galaw ai. Dai majaw, shi du sa ai ten du hkra, anhte a mai kaja magam bungli hpe gaw, anhte n jahkring ai sha matut manoi, anhte galaw nga na ahkyak ai, ngu ai lam hpe e, anhte dai ni mu lu ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte Advent ngu ai, shi du sa wa ai, Advent aten ladaw hta anhte ni sit shang sa wa nga ga ai. Moi lai wa sai, hkying 2 ning hta shangai wa ai, dai Madu, shi n ngut shi ai magam bungli hpe e, anhte hpe matut nna galaw shangun nga ai. Shi bai du sa wa ai ten du hkra, anhte gaw sadi dung ai sape ni, shi a ga hpe madat mara ai hte e, myit mada la nga let, anhte shi a hpang hkan ai ni langai hkrai tai lu na matu ahkyak nga ai, ngu nna ndai mungga hku nna anhte ni rau sha hkam la.